qab kawg. Peb tus ntsim qab qab, cov hoob tso no qab kawg. Pliab koj pab tsia. Kuv yuav tshaib plab, kuv mus tim taj laj thiab puas muaj tsis noj na ha. Tsis tas muaj, hnub no peb ua qhov poob tso, nrog peb noj qhov poob tso. Os, yog peb xwb tsis them os. Los noj dab. Tsis los noj. Peb tau ua li ntau los noj. Mus pliab, ua tau. Kuv lam noj saib puas xis os, tiam sis xis kawg, tus no qab qab, tus no qhov poob tso no mas. Muab kua txob ua mas noj tag mas loj siab li hos. Kuv noj kuv tais rau kuv tais kuv ua ntev zog lawm. Ntev ntev los qab. Rau no tau no ntau mas thiaj qab yom. Yog, cov ko mas twb yog ua, xis ho kuv mas kuv xis qab ntsev xwb os, tsis xis qab zib os. Tab sis kuv rau kom tas kuv mam saj seb puas xis os. Yog koj rau qab zib mas nws qab, nws tsw qab hos. Nws qhov tso tsw qab hauv. Koj ntau npaum no ntshai ib pliag kuv noj kuv tsis xis es yuav ua cas noj tag lawm. Noj kom tag. Mus pliab puas qab thiab na. Nyuam qhuav noj ib mloog tsis tau laib li os, puas qab li os. Sim ob peb tiag ntxiv puas xis os. Kuv noj ib pliag kuv mloog seb puas laib os. Mus pliab puas qab thiab. Twb mloog tsis tau laib li os. Koj tais tais koj mloog tsis tau laib los. Twb tsis tau paub ne. Koj mus noj ntxiv puas xaj ntxiv? Xaj mas. Xaj ces kuv ua tais mus twb tsis tau paub li, twb tsis qab li ne, twb tsis tau paub tias puas qab li as. Ua tais koj twb mloog tsis tau laib li os. Na mus pliab laib os. Noj seb puas qab os. Kuv lam noj rau yom, rov qab noj dua saib seb mloog puas tau hais tias puas qab no. Tiam sis koj twb muab rau tas lawm yog? Rau tas. Yog sab tsis qab ces mas rau ntxiv. Mus pliab koj noj tau peb tais ko koj mloog tau laib koj puas xis. Kuv mloog tsis tau laib li os. Noj tau peb tais no los tsis tau qab li os, tshuav nws tsis qab, nws tsis qab thiab noj tau peb tais no yog tias yog qab no noj tau ntau dua no. Es lwm zaus yog koj noj xov hauv kuv na, nws twb tsis qab. Tsis qab, zaum kuj tsis noj. Tsis noj, twb tsis qab no ces kuv mus tsev. Ces mus ho tuaj. Lwm zaus mas xov hauv na twb tsis qab li os. Mus pliab mas tsis qab tsis qab, noj tau peb tais tsis qab cas txawj dag tshaj li os. Lwm zaus mas tsis hu kiag li os.